Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bon bini, bon bini, sea enkurashá awe mi hinta ku e palabranan i e promesanan di Dios. Awe mi hinta un bia mas nos ta bai den orashon i pa e okashon aki nos ta ban lesa Salmo kapítulo 18 versíkulo 6. Den mi angustia mi a sklama na Señor. Sí, mi a sklama na mi Dios. For di su tèmpel el a tende mi bos i mi sklamashon pa yudansa a yega su dilanti, te na su orea. Palabra di Señor. Laga nos resa. Tata di amor, bo palabra ta grandi. Bo palabra ta santu, hustu i bon. Bo palabra tin poder. Bo palabra ta trese kambio. Yahweh mi hinta, Señor, bo palabra a kòrda nos den Salmo 18, versíkulo 6, Ku den nos angustia nos a sklama na Señor, sí, nos a sklama na nos Dios i for di su tèmpel Dios a tende nos bos i nos sklamashon pa yudansa a yega su dilanti te na su orea. O Tata Santu, danki pa a hasi nos komprondé ku ora nos tin mester di yudansa nos mester bai serka Dios promé. Tata, kuantu bia den nos inkredulidat nos a sali bai na kareda pa bai buska yudansa serka amistatnan. Kuantu bia den nos falta di fe en bes di baha na rudia hasi orashon nos a kore buska nos telefòn pa yama nos frei òf nos kasá. O Señor Dios, kuantu bia den nos falta di konfiansa den Dios en bes di habri nos Beibel pa buska un promesa for di e boka di Dios nos ta stens riba opinion di hende? O Tata, kuantu bia nos konfiansa ta mas den e ser humano i no den e ser divino, e Dios di tur poder? O mi Dios, awe nos no ke ta mesun kos mas. Awe nos ke siña bai serka Dios promé. Ora ku nos pareha kibra nos kurason, nos ke bai serka Dios promé. Ora ku nos debenan ta oumentá, nos ke bai serka Dios promé. Ora ku nos ta yora pa e desishonnan robes di nos yunan, nos ke bai serka Dios promé. Ora ku nos mes famianan ta rechasá nos, nos ke bai serka Dios promé. Ora ku nos no por sali for di depreshon, nos ke bai serka Dios promé. Ora ku un di tres persona a drenta den nos matrimonio, nos ke bai serka Dios promé. Ora ku ni maske kon bon nos a prepará nos mes pa bai èksamen i tòg nos no a saka un bon resultado, Señor, nos ke siña bai serka Dios promé. Señor mi Dios, bo a bisa nos ku tur nos klamashon ta yega te na bo orea. O danki, Señor. Ta p'esei awe mi hinta nos tin fe ku den nos angustia lo bo skucha nos orashon i lo bo yuda nos. Danki pa kontestá di antemano, o mi Dios, ta nos orashon awe mi hinta huntu ku pordon di tur nos pikánan den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Amèn. Danki, Señor. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bo. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.